Miren chicos, miren cómo aquí ya empezó a llover. Miren cómo está la lluvia. Cada vez se pone más fuerte, miren. Aquí se ve. De hecho me estoy mojando. Me estoy salpicando en la lluvia. Y aquí como se ve aquí en el suelo. Aquí está, detrás del árbol, está el Cerro Juárez, pero no se ve porque como tapa. Mira aquí cómo se mueve las hojas, cómo se mueven los árboles, todo. Y parece ser, esperemos que no sea, pero parece ser que sea como una tormenta eléctrica. Ya se ha habido la luz, ya volvió a regresar, constantemente. Esperemos que no sea una tormenta eléctrica, pero miren cómo se ve